Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hero TV Channel ka meurumpok lom ngon geutanyoe uroe nyoe. Uroe nyoe taneuk meututoe keu bah, padub-padub boh bah. Saboh nibak nyan na kheueh keu kri atawa cara. Di ureuëng Aceh le that kri, le that cara. Tapi di awak Meulayu, di awak Indonesia, nyoe cara jih cit dua boh sagai. Cara di awak nyoe nyang na begini dan begitu. Meunyoe hanjeuet begini, hanjeuet begitu, di awak nyan hanjeuet lé. Tapi di ureuëng Aceh mantong jeuet. Tadeungoe geupeugah bak ngon geuh, "Dikah eunteuk jeuet kajak keudeh, tapi trok keudeh bék meudeh meunoe." Makna jih peue? Jih jeuet jak, bah that pih na syarat. Óh watée tapeulajari peue syarat nyan, teunyata di gobnyan hanjeuet meudeh, hanjeuet meunoe, na meunan saboh teuk. Meunan cit keu peuniléh. Di awak Indonesia nyang na peuniléh dua, hideh ngon hinoe. Hideh di sana, hinoe di sini. Meunyoe hana di sana, hana di sini, kawéh. Itanyoe hana hideh, hana hinoe, na hinan saboh teuk. Jadi that leubeh ureuëng Aceh lam peukara-peukara nyang lagée nyan. Meunan cit meunyoe geutanyoe taneuk peureulée keu solusi, jalan keluar. Nyan hana peue tamita bak Meulayu, hana peue tamita bak Indonesia. Sabab beda neujok geutanyoe, di jih meukeurôi tan. Óh tatanyong bak jih, naik ke mana? Nyan ijaweueb ke atas. Turun ke mana? Ijaweueb ke bawah. Watée tatanyong masuk ke mana? Ijaweueb ke dalam. Watée tatanyong keluar, hana itu'oh jaweueb. Cit keluar sagai na. Tapi di geutanyoe Aceh, meunyoe itanyong, taék ho, u ateueh, tatreun, u yup, tatamong, u dalam, tateubiet, u luwa. Jeulaih tanyoe na. Jadi, watée jalan teubiet, rauh teubiet na bak droe teuh, keupeue tamita rauh teubiet bak ureuëng nyang meukeudroe tan? Nyoe kan ka teumasok lawét nyoe lam peukara-peukara nyoe, nyoe na ilham bacut tanyoe bunoe. Jadi ka tapeuturot ureuëng nyang hana ata nyan lam khasanah geuh, hana ata nyan lam budaya geuh, hana ata nyan lam bahasa geuh. Karena di awaknyan bedaan pulaén nyang meujeumuru hanjeuet. Meunyoe tatanyong kungok manok, bak ureuëng Aceh kiban su. Ikan kheun ju kungok. Tapi meunyoe tatanyong bak awaknyan, kiban su kungok manok. Nyan ikheun jih kukuruyuk. Boh neuci pike teusiat, pat na manok i donya nyang ikungok kukuruyuk. Jadi nyoe kan beumakna di awaknyan, bék daan bunoe jineuk peuroh putra nyang ineuk tirée lagée na, nyang meujeumuru hana roh. Jadi meunan kheueh leubeh lidah-lidah ureuëng Aceh. Karena bunoe nyang seb that roh meukeurot, nyoe na kheueh geutanyoe Aceh. Itanyoe hana tilo, hana meukeulidô. Tapi meunyoe neutanyong bunoe bak awak Jepang, ituléh san, ibaca sang. Ta-eu di Cina bunoe hanjeuet ikheun R, rugi, peugah lugi. Óh lheueh ta-eu di Amerika hanjeuet ikheun R cit, BRR, BRR. Di Arab hanjeuet ikheun S, tayue baca F, tayue kheun F, fulus, festival, hanjeuet ikheun jih fulus, festival, geutanyoe kheun hanjeuet. Ha, meunan cit bunoe di Padang hanjeuet ikheun U, jeuet keu Ui. Makbud hanjeuet ikheun, makbuik jih. Meunan cit bunoe di Jawa, A jeuet keu O, Rahma jeuet keu Rohma. Nyang keujeuet meujan-jan tapeugah kadim nyoe, peugah kodim jih. Karena meutuka A ngon O. Jadi nyoe kheueh nyang leubeh-leubeh bak ureuëng Aceh, dan nyoe kon teukeudi, dan nyoe kon keubeutulan, nyoe mandum keuheundak Allah. Karena bak Allah hana keubeutulan. Etno, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.